Kardom, kadokave aphanta lapente Karbi Anglong arat do-an lapente subscriber akorte ingjir mas tame de, neli pini video bonda ponthulo. Nanglitum laso video thumbnail along title kelang pen chini thaipo. Ahokpet alam abangke. Lasi kadokave akorte ingjir atum sitame neli kisuman rajniti a video si osomar bom. Lasi nanglitum, nangli nengkhang atum, mat atum, nangli neng nangkedokdun atum, nanglitum nanglangdun nangchitu pen nang support apot nanglitum aphan kechengsi choro parvek. Anpente ilitum machinilo, ilitum kopi condition si non Karbi Anglong solibom abangke. Lasi non ilitum pudam nang, Karbi Anglong kesolai bom ke Team Karbi Anglong lapente BJP government si non itum council, Karbi Anglong Autonomous Council ta nangsoli bomlo. Anpente Team Karbi Anglong along kejapon akhai CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli si japon bomlo. Kalang ilitum chini kadokave ta kopi condition ma mate koson angdeng an ma pu alam abangke kopi pisi kachingthur amo keklem pon ma, anpente rat development kopi ma, anpente workers atum, ili Karbi Anglong BJP workers atum keningri nangkok ma pu alam abangke ilitum chini kadokave ta. Hoiphit sitame neli ahin pen ethe thini nanglitum aphan nangthan nangpachini pusi neli bor-i ponlo. Lasi kechokche kelele adim dan sitame nanglitum diya pon tha de kadokave aphanta. Tangte chengpon thu nang. Alo, Karbi Anglong BJP workers atum keningri nangkok alamthe ke lapulo je mane ilitum mane kisuman atum ke theklong ke mane BJP workers atum, BJP along klem atum ke mane tangka poisa doveklo lapente kam jam dovek pusi ilitum mathadun tahai. Hoiphit sita kali, Karbi Anglong lapen East West Karbi Anglong Dima Hasao arat atum de nanglitum ilitum chethan thu nang. Mane BJP along kam keklem atum workers atum ke ave, ason ave. Ason ave ma kopilo, bill pipe anpente kam contract pusitame komvek lapente bill abang mate ilitum chethan det nang, aningkan ningkan si ilitum bill kepipe mane payment pipe. Lasi di ningkan pho therok lason bill kelongle lason angdeng an non ke. Lasi workers atum ke keningri nangkok alamthe ke lalo je mane madu bang pu bang pusitame party along, ruling party along klemdun pute asap sup nane avar saide mini pusi klem saidelo kadokave ta friends atum de. Kadokave nangli neli sitame ilitum eson kemang kemathadun mati. Lapuson masi ilitum party along klemdun, ruling along dodun. Lason athak si non Karbi Anglong BJP workers atum ke, ke-ongtung arat atum ke keningri pen, kesung pen, lason amonit si ongmun nanglo. Non Karbi Anglong arat atum ke neli chini atengte. Alongle dam, anane nane dam sitame nelitum bill kelongle payment kave, lahei aputhak hedi, mane keram chot rong chot pen keklem ta do, mane tangka ahut pen cho-en chot keklem ta do sitame, aningkan ningkan jongsi bill pending lo pute, konat pensi party kam keklem thekpo. Kisuman atum neli non ketheklong ke-ong ke, ahem atangka poisa 1-2 toka chorekpo, gari angthu chothaipo, party along heladunpo. Lason longpo lapu longpo sitame, akam le klem long atum sitame hedi, payment kelongle si ongmun nang. Amatsi BJP aphan abang ke rat aning kedokde, mane workers atum anta aning ke-oirui ajoine si non ephong MP election result ke lapuson an angdeng mane jine tene kehai angdeng an sitame kelidunlo. Do nangkoklo lama ke. Lasi friends atum di, mane kadokave atum sitame chini thaipo. Mane non Bharatiya Janata Party Karbi Anglong ke nang ruling bom, sitame MP sitame BJP si hailo. Hoiphit sitame Karbi Anglong development a facility kopi pilo chingthur amo keklem ke. Vikas kopilo ke itum Karbi Anglong ke di, ilitum kethan dam thu nang, neli chokche thai hoiphit sitame ilitum quality education pusi ilitum pulo mate di, lapente atok anu, rong, atok anu sitame tovar langme sitame pachetang laplo po. Kisuman adim ke chetangte tovar kelele, nane kelele, langme kelele, adovek lang friends atum. Lama ke ilitum chinilo. Lapente quality education sitame ilitum non mat Karbi Anglong ke quality education ke vang un-e lang. Athema ilitum along along news along tame, media, social media along tame, nane school kethan abang tame de thon, nane school ke, school hem ta ave, lason lason kesung kephu dovek lang. Anpente Team Karbi Anglong kejapon labangso BJP a government along akam ke paklangji, akrol akuti akam si klangji. Anpente ilitum nangli neli registration kedo dak Karbi Anglong arat atum choklem un-e laso akam. Anpente kosonsi ilitum example pudam nang, lahei nane angtan pen contractor vangpo, nangklempo, lahei tangka poisa ke bang angtan anesi chepon lapiti lo mati, friends atum di. Lasi ilitum adak hajira mera chongdat chot atum sitame tangka kedure kedokok athe ke la. Eson nam nangpo, ilitum Team Karbi Anglong kejapon labangso government along, labangso government along, mane ilitum langdam nang, ilitum Karbi Anglong jine bai program dopo. Karbi Anglong de ketalon tho. Itum festival hi kemena cultural festival hi bang itum ahok lo. Aphi sitame itum Bollywood superstar aphan kehang, singer aphan kehang kon ana tangka si padam mati lahei ta. Lahei tangka kedam ke nangli neli ilitum Karbi Anglong Autonomous Council tangka lo mati, friends atum. Nangli neli kam choklem a-payment tangka daksi dopo, komane master atum dorma henten hi tangka daksi dolo mati, friends atum di. Tanglam sinang. Tangte eson alam friends atum neli ta lapu-an ke video bonda thek oi kali. Aphi sitame neli ahin pen nanglitum aphan thethe ni nangthan nangpachedi pon. Lasi non ateng mane BJP workers atum non Karbi Anglong BJP workers atum kechingki chethan joijoi pen chethan hedi. Laso alam ke mane non ateng jongsi ilitum Karbi Anglong ta labangso government non ateng ason jongsi suli bom lang pute next MLA election abang mate si kaprek government si nanghonpo Karbi Anglong ta pusi lason chethan abang, kisuman chethan abang lasonsi ong he. Athema nangli neli klemdun atangka payment kopilo kelong, anpen kopilo ilitum anari keding pen ningkan 20, ningkan 10 ni plengkai Karbi Anglong Autonomous Council charidet sitame ingdu da EM la-an dodet sitame monit atum aphan kam keklem avarsai ta ave. Anpente kam kledup sitame payment abang pipedet. Labangso workers atum aning koi kethenei number one ke non Karbi Anglong condition suli bom ke lalo, friends atum. Ilitum kadokave sitame theklong thaipo, chini thaipo. Aphi sitame hedi neli chini ateng along along nane party leader atum chingrum chom aling sitame lapuson alam si nelitum chethan pon ke-ong. Apotsi kadokave aphanta neli hedi labangso video bonda pon chokche pachet pachet dokok thai, aphi sitame nanglitum kadokave atum sitame mane neli jongsi kechokche do pachet pete nanglitum comment abang nangpintha, anpente nanglitum jongsi neli video channel along si kimi lang pute nanglitum hedi kopilo subscribe ik vek tha. Anpen nang support dun ik tha. Neli lapuson kethek YouTuber sitame neli chipupe, aphi sitame kisuman ne neng aro alam nanglitum aphan than ik dun. Ilitum Karbi Anglong kesuli bom koson ma kopuson ma pu alam abang nangli neli chini. Aphi sitame ilitum lahei alam chethan chimumji pachini pute la non ason social media along verlo mati di. Lasi kisuman along ilitum government atum kechari chokche pachet pachet tame nangli neli sitame ilitum nangji dun nangji comment pidun nangji, lapusonsi neli ta mathalo kadokave aphan tame. Lasi pini video bonda pon neli asing tan mon chek po, dome thakme, kardom.